Hola, bienvenidos a otro video más para el canal. Hoy vamos a aprender a hacer slime, pero esta vez va a ser con esto, que es silicón frío con diamantina. Y vamos a ver cómo se hace este super slime. Vamos. Bueno, pues los materiales son bórax en bolsita. A mí me las compraron en bolsita porque dicen que así las venden. Una cuchara o algo para mover, media taza de agua, silicón frío con diamantina, color que ustedes quieran. Si ya tienen en su casa, pues agarren ese, no vayan a comprar un color específico. Un recipiente más grande y una bolsita Ziploc o algo para guardarlo. Y vamos a ver cómo se hace. El primer paso es en la media taza de agua agregar una cuchareta o media cuchareta, de preferencia media, de bórax en el agua. Ya se me regó. Así, más o menos. Un poquito más. Y listo. Se me regó un poquito. De ahí, en el recipiente más grande, vamos a echar... Perdón, yo agarré este de antes, el silicón con diamantina. Ya que hayamos vaciado todo el silicón, como el mío ya casi no tenía, pues sí me costó un poco de trabajo ahí sacarle. De ahí vamos a ir agregando un poco del agua con bórax que les dije al principio, por cucharaditas. Por ejemplo, una, y movemos. Hasta que veamos que ya tenga la consistencia de slime. Al principio ya va a tener la consistencia de slime porque así es el bórax. Por ejemplo, aquí ya lo tengo que ir amasando yo hasta que ya no se me pegue nada. Ay, se me cayó. Y aquí también se me cayó. Así. Así amásenlo hasta que ya tenga toda la consistencia de slime. Ya que te haya quedado así, ya es tiempo de jugar con él. Se estira, se rompe, se vuelve a unir, ¿sí? Y así queda. Bueno, espero que les haya gustado el video, denle like y suscríbanse. Adiós.